Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza alimta mongko nalikane ngerti sira alladzi ing perkara wasafnahu kang nyipati sapa ingsun Imam Ghazali ing lazi kunta mongko ana sira iku minaz zahidina setengah saing wong-wong kang padha zuhud di dunya ing dalem dunya ar-raghibina kang padha seneng fil akhirati ing dalam akhirat. Kalau kalian sudah tahu semua yang kuterangkan di atas, maka engkau akan menjadi termasuk orang-orang zuhud terhadap dunia, orang-orang yang mencintai akhirat. Wa alam lan ngerti sira annaman setune wong sumya kang den arani sapa man bismiz zahidi kelawan aran zahid wong kang zuhud falaqat sumya mongko yekti teman-teman den arani sapa man bi alfismin kelawan 1000 jeneng mamduhin kang den puji. Dan ketahuilah bahwa orang yang disebut sebagai seorang zahid maka dia mendapatkan sebutan yang mendapatkan 1000 sebutan yang terpuji. Wa kunta lan ana sapa sira iku minal munfaridina setengah saing wong-wong kang padha menyendiri al-munqati'ina kang padha kepegot saking liya banjur tumungkul ilallah subhanahu maring Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Engkau termasuk orang-orang yang menyendiri, memutuskan ikatanmu dari segala sesuatu dan kemudian mengarahkan dirimu hanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Orang-orang itu alladzina yaku wong-wong hum kang utahe alladzina yaku ahlul unsi harusnya ya. Ahli kemesraan dengan Allah. Bisa bermesra-mesra dengan Allah. Wa khudami rabbil alamin lan pira-pira pelayane pangerane alam kabeh. Mereka itulah orang-orang yang ahli yang punya kedudukan untuk bermesra-mesra dengan Allah dan menjadi pelayan-pelayan Allah Tuhan semesta alam. Fatakunu mongko ana sira iku kama barang kala kang ngendika sapa alqailu wong kang ngendika tasagula qaumun bidunyahumu wa qaumun takhallau limaulahumu fa'alzamahum baba mardatihi wa ansairil khalqi aghnahum yasuffuna billaili aqdamahum wa ainul muhaimina tar'ahumu fatuba lahum summa tuba lahum idzan bittahiyyati hayyahumu. Ini bahar mutaqarib. Tasagola ketungkul sapa kaumun sawijining kaum kelompok wong bidunyahum kelawan dunyane kaum wa qaumun hale utahe sak kelompok liyane ku takhallau nyepi sapa kaum limaulahum maring bendarane kaum yaiku Allah Subhanahu wa taala pangeran. Fa'alzamahum mongko manggonake sapa pangeran hum ing kaum bab mardatihi ing lawange ridone pangeran wa ansair khalqi lan saking sakwenehe makhluk agnahum nyugihake sapa pangeran hum ing kaum yasufuna padha mbaresake sapa kaum billaili ing dalem bengi akdamahum ing pira-pira dlamakane kaum wa ainul muhaimini hale peningale zat kang maha ngreksa iku tarahum ngreksa apa ainul muhaimin hum ing kaum fatuba
mongko utawi bejo banget iku lahum tetep kedue kaum summa tuba lahum nelu utawi bejo banget iku lahum tetep kedue kaum idan ing dalam nalika iku bitahiyati kelawan kehormatan tayyahum gawe terhormat ya menghormati sapa pangeran hum ing kaum. Sementara sekelompok manusia sibuk dengan dunia, sekelompok yang lain menyepi untuk beribadah kepada Tuhan mereka, majikan mereka, yaitu Tuhan. Maka Tuhan menempatkan mereka di pintu keridhoannya dan menjadikan mereka tidak butuh kepada segala makhluk yang lain. Mereka membariskan kaki-kaki mereka pada malam hari ketika pandangan Tuhan yang maha memelihara mereka, maka beruntunglah mereka. Kemudian beruntunglah mereka pada waktu itu ketika Tuhan memuliakan mereka dengan penghormatan. Wa kuntalan ono sira iku minaz zahidina setengah saking wong zuhud al mujahidina kang padha berjuang billahi ing dalem Allah. Al khawasi kang khusus wong-wong kang khusus min ibadillahi taala saingi pira-pira kaulane Allah taala alladzina yaiku wong-wong qala kang ngendika fihim ing dalem nyeritakake alladzina qala kang ngendika sapa Allah fihim ing dalem nyeritakake alladzina subhanahu halimul Allah ngendikane inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Inna ibadi sedune pira-pira kawula ingsun Allah iku laisa ora ana iku laka tetep kedue sira setan alaihim ing atase ibadi apa sultanun kekuasaan ya. Setan tidak bisa menyentuh mereka ya. Engkau akan termasuk di antara orang-orang zuhud yang berjuang di dalam jalan Allah, orang-orang khusus di antara hamba-hamba Allah ya, yang oleh Allah disifati dengan firman-Nya ya, inna ibadi laisa laka alaihim sultan ya. Allah berfirman kepada setan, sesungguhnya hamba-hambaku engkau tidak punya kekuasaan atas mereka wahai setan. Jadi termasuk hamba-hamba yang tidak tersentuh oleh setan. Wa kuntalan ana sira iku minal muttaqina setengah saeng wong-wong kang takwa. Alladzina iku wong-wong lahum kang tetep kedua alladzina sa'adat daraini utawi kebahagiaane kampung loro yaiku dunya akhirat. Wasir talan dadi sapa sira kira idin ing dalem nalika iku dadi iku afdhala luweh utama, luweh mulya, luweh utama min katsirin tinimbang akeh minal malaikati saking para malaikat al muqarrabina kang padha den parekake kabeh den parekake marang Gusti Allah. Ya. Engkau akan menjadi termasuk orang-orang yang punya sifat takwa, yaitu orang-orang yang bahagia dunia akhirat. Dan pada waktu saat itu engkau menjadi lebih mulia dari kebanyakan malaikat muqarrabin. Malaikat muqarrabin itu malaikat yang ditempatkan di berdekatan dengan Allah, itu malaikatul muqarrabin. Idlaisat lahum, kenapa kalian orang-orang yang bertakwa itu lebih mulia daripada malaikat? Idlaisat lahum krana ora ana iku lahum tetep kedue malaikat apa syahwatun syahwat tad'u kang ngajak apa syahwat ila qabihin maring keelekan wala nafsun lan ora ana nafsu qabisaten kang elek. Karena malaikat-malaikat itu memang tidak diciptakan tanpa syahwat, tanpa nafsu. Jadi ya enak saja mereka, gampang untuk menghindari, untuk menjadi zuhud. Memang tidak punya nafsu, jadi ya
apa istilah itu? Zuhud gawan bayi malaikat itu. Ya zuhud sejak diciptakan yang memang tidak dibekali dengan syahwat dan nafsu. Nah, sedangkan kalau kamu bisa mengatasi syahwat dan nafsu, menjadi zuhud dan menjadi seorang muttaqi, ya, kamu lebih mulia dari malaikat karena kamu mencapai zuhud dan takwa itu dengan susah payah mengalahkan syahwat dan hawa nafsumu. Wa kunta lan ana sapa sira qad khalafta teman-teman wis ninggal sira hadil aqabata ing ikilah tantangan atawilata kang suwe asadidata kang banget abote waro aka ing dalam burira wasabak talan wis nyalip DCI tegese nyalip kaya wong balapan nyalip nyalip al awaiqa ing pira-pira perkara kang gandoli pira-pira hambatan nyalip ana wak kaji kekancan karo pastur kancan biasa guyon siji wektu Pak Kajine iki lagi dolan-dolan numpak sepeda. Sepedaan cucuk karo pasture iku mau pasture numpak sepeda saka ngguri nyelip Pak Kaji mau Pak Kaji diselip selip karo bongok salib jare ono pasture. Pak Kajine ora trimo gudak pasture gudak wis tuabrak kok ngguri bres kerengkangan kabeh. Jare pasture kowe diselip ngono kok muring-muring jiji jare Kajine. Langgar jare Kajine. Soale dene duwene langgar dilanggar pentitane. Ya. Sabak-sabak talan nyalip sira alawaik kok ing pira-pira hambatan kullahaya sakabehane awaik ila maksudika tumeka maring tujuan ira. Maka pada saat itu engkau sudah meninggalkan ya aqabatul awaik ini di belakangmu. Engkau menyalipnya untuk menuju kepada tujuanmu. Ya. Sudah lewat aqabatul awaik ini. Wala yahulan naga. Lan ojo gawe susah temen ing sira. Lan ojo gawe susah temen apa ngatasi awaikul apa aqabatul awaik. Ojo gawe susah temen apa ngatasi aqabatul awaik ka ing sira. Janganlah ini kalau kita dengar kalau kita ya seperti yang sudah kita dengar semua yang disampaikan oleh Imam Ghazali tentang aqabatul awaik ini kelihatannya berat sekali. Begitu berat. Tapi jangan kamu menjadi susah karenanya. Aduh, apa bisa kok sulitnya begitu. Jangan susah. Kenapa? Fa innahu mongko seduhune ngatasi aqabatul awaik mal isti'anati serta nyuwun pitulungan billahi kelawan Allah wal itisami lan nyuwun perlindungan bi kelawan Allah iku lahayyinun enteng. Kalau kita mohon perlindungan Allah, mohon pertolongan Allah itu akan jadi mudah. Jangan khawatir. Jangan apa istilahnya cara Jawa niku awang-awangen. Awang-awangen. Basa Indonesia awang-awangen niku. Gamang, ya. Jangan gamang. Jangan gampang karena takut tidak kuat. Tidak usah begitu. Kamu mohon pertolongan Allah, mohon perlindungan Allah, ini akan jadi gampang. Nas'alun nyuwun sapa kita Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala wa huwa halau Allah khairu mas'ulin sak bagus-baguse kang den suwuni. Nyuwun ayyumidaka ang yen to mbiyantu sapa Allah ing sira wa iyana lan ing ingsun Imam Ghazali bi husni taufiqihi kelawan
baguse pitulungane Allah wa aunihi lan bantuane Allah wa taisirihi lan oleh ndadekake gampang Allah ya ing perkara angel. Fa innahu mongko sedune Allah iku al-kafi dat kang nyukupi kulli muhimmin maring saben-saben perkara kang kang penting ya. Perkara kang gawe susah ya. Wal isti'anatu tanjun pitulungan bikubi kelawan Allah bikulli mu'dhalin ing dalem saben-saben perkara kang angel fa biyadi mongko tetep kelawan kekuasaan Allah al khalqu utahe makhluk wal amru walan urusan wa huwa utahe Allah ala kulli syai'in ngatasi saben-saben perkara qadirun maha kuwasa. Ya, aku Imam Ghazali mohon kepada Allah semoga Allah membantu engkau dan aku dengan pertolongan, dengan taufiknya dan inayahnya, dengan taufik dan pertolongan, bantuannya dan menjadikan mudah semua yang sulit. Karena Allah akan mencukupi segala hal yang membuat kita susah. Dan mohon pertolongan itu tidak ada kepada yang lain selain Allah di dalam segala hal yang sulit. Karena segala makhluk dan segala urusan, segala perkara ada di dalam kekuasaan Allah. Dan Allah berkuasa, maha kuasa atas segala sesuatu. Fahaza mengkau tawiki kuma barang aradena kang ngarepake sapa ingsun Imam Ghazali zikrahu ing nutur ma fi hadzal babi ing dalam ikilah bab. Ya, inilah yang ingin ku sampaikan di dalam bab ini semuanya. Wala haula lan ora ana daya wala quwata lan ora ana kekuatan illa billahi kejaba iku tetep kelawan pitulungane Allah al ali kang maha luhur al azim kang maha agung. Naam. Al babur rabi'u tawi iki ku bab kang kaping papat fil aqabati rabi'ati ing dalem tantangan kang kaping papat yaiku wahya ta al-aqabatur rabi'ah iku aqabatul awarid, tantangan awarid. Awarid iku cegatan, halangan. Nek awak iku sing gandoli, yang menghambat, gandoli. Kalau awarid itu yang mencegat di jalan. Summa alaika nuli wajib ing atase sira ya talibal ibadati wong kang golek ngibadah. Wafaqaka muga-muga paring pitulungan ing sira sapa Allah Gusti Allah bikafil awaridi kelawan nolak pira-pira cegatan asyahilati kang nungkulake an ibadatillah taala saking ngibadah marang Allah taala. Kalian wajib menolak segala halangan yang mencegat di jalan yang membuat kalian sibuk kemudian melupakan ibadah kepada Allah. Wasaddalan nyumpeli wasaddi sabiliha lan nyumpeli dalane awarid angkasa ing sira li Allah tusghila supaya ento ora nungkulake apa awarid an maksudika saking tujuan ira dan engkau hendaknya membuntu jalan masuknya awarid itu supaya tidak mempengaruhimu dan membuatmu sibuk sehingga lupa pada tujuanmu, yaitu ibadah kepada Allah. Wa qad dzakarna lan teman-teman mus nutur sapa ingsun Imam Ghazali anha ing sedune awarid iku arbaatun ana papat. Telah disebut di depan bahwa awarid itu ada 4. Ahadu atau salah sijine papat iku rezeki wa mutalabatun nafsi lan nuntute nafsu bidzalika kelawan rezeki. Yang awarid yang pertama adalah rezeki dan bahwa nafsu itu menuntut meminta rezeki, menuntut adanya rezeki. Wa innama kifayatuhu aing pestine kecukupane rezeki ku fit tawakkul ing dalam tawakal. Nah, rezeki itu kecukupan dengan tawakal. Ya. Tantangan apa namanya?
rintangan yang berupa rezeki itu bisa dicukupi dengan tawakal. Fa'alaika mongko wajib ing atase sira bitawakkuli kelawan tawakal Allah subhanahu ing atase Allah subhanahu wa taala fi maudhi rezeki ing dalam panggonan rezeki wal hajati lan kebutuhan bikulli halin dalam saben-saben tingkah. Maka ya kamu harus bertawakal kepada Allah di dalam soal rezeki dan segala macam kebutuhan di dalam keadaan apapun. Wadhal kata yang mengkono-kono tawakal kuli amroh ini karena perkara loro. Ada dua alasan dari kewajiban tawakal iku. Aduhuma te salah sijine alasan loro iku at-tafarruhu. At-tafarruhu legan, tegese mengosongkan diri dari kesibukan. Tafarruh. Mengosongkan diri dari kesibukan, legan. Legan lil ibadati maring ibadah. Ya. Pertama supaya kamu menjadi sempat beribadah. Kalau kamu bertawakal, maka kamu punya kesempatan untuk beribadah. Wa tamassalan lumaku laka kedua sira minal khairi saing kebagusan. Apa hakkuhu hake hake tawakal ya. Maka berlaku bagimu kebaikan-kebaikan yang ada pada tawakal. Kamu sempat karena kamu tawakal, maka kamu jadi punya kesempatan untuk beribadah, ya karena kamu nggak ngurus selain ibadah, tawakal. Kamu sempat beribadah dan semua kebaikan dari tawakal itu akan berlaku untukmu. Fa innaman mongko sedune wong lam yakun kang ora ana sapa maniku mutawakkilan tawakal fala buddha mongko ora kena mesti golihi saking ketungkule man an ibadatillahi saking nglakoni ibadah marang Allah sibuk sehingga tidak sempat ibadah bisa babil hajati kelawan sebab hajat kebutuhan war rezeki lan rezeki wal maslahati lan kesejahteraan kemaslahatan imma zahiran ana kalane hale tata lahir wa imma batinan lan ana kalane tata batin ing dalem lahire utawa ing dalem batine ana kalane ing dalem lahire ana kalane ing dalem batine. Orang yang tidak tawakal maka dia akan sibuk dengan urusan rezeki dan kebutuhan itu sehingga dia tidak sempat beribadah ya. Dan kesibukan itu berupa kesibukan lahir dan kesibukan batin. Lahir batinnya itu sibuk ngurusi selain ibadah sehingga tidak sempat ibadah. Imma bitolabin ana kalane kelawan golek wa kasbin lan ngupaya bil badani kelawan badan ka'ammatir raghibina kaya umume wong-wong kang seneng donya wa imma bizikrin lan ana kalane kelawan eling wa iradatin lan ngarepake ngepingini wa waswasatin lan waswas bil qalbi kelawan ati kal mustahidina kaya wong kang berjuang al muallaqina kang padha kang padha terikat kelawan dunya ya. Umumnya orang itu sibuk secara fisik sibuk bekerja untuk mendapatkan rezeki. Jadi secara badannya itu sibuk. Badannya sibuk. Nah ada orang-orang yang tidak bekerja tapi mau ibadah terus, tapi karena tidak tawakal, hatinya yang jadi sibuk, ya. Sehingga tidak karena hatinya itu sibuk memikirkan rezeki dan menginginkan rezeki, mengkhawatirkan rezeki, akhirnya ya dia tidak mengingat Allah di dalam hatinya itu. Ngono. Karena dia masih terikat dengan hal-hal duniawi, terikat dengan rezeki.
dan kebutuhan duniawi. Wal ibadatu halu ta ibadah iku tahtaju mutuake apa ibadah ila faraghil qalbi maring kotonge ati, legane ati wal badan lan badan liyahsula supaya yen to hasil apa hakuha haking ibadah. Ibadah itu membutuhkan hati yang lega dan badan yang sempat supaya berhasil dilaksanakan dengan sepenuhnya. Wal faraghu utawi kotong legan iku layakun ora ana apa faragh illa lil mutawakkilina kejaba iku kedue wong kang padha tawakal. Hati dan badan, hati yang lega dan badan yang sempat itu hanya dimiliki oleh orang-orang yang tawakal. Bal aqulu balik ngucap sapa ingsun Imam Ghazali kulluman utahe saben-saben wong wa kang utahe man niku dhaiful qalbi apes atine layakadu iku ora parek-parek sapa man niku yatmainu anteng apa qalbu atine man illa bisya'in kejaba kelawan siji-siji maklumin kang kinaweruan tegese kang dimiliki ya. Orang yang lemah hatinya, itu hatinya tidak bisa tenang kecuali ada yang dia miliki, yang diandalkan. Kamu ini kalau hatimu masih lemah, ya. Kalau hatimu masih lemah, lah kok sekarang kamu ndak punya apa-apa sama sekali umpamanya ndak punya apa-apa sama sekali. Dia tidak tenang, hati tidak tenang. Wah nanti sahur makan apa? Enggak punya apa-apa. Beras enggak punya, duit enggak punya, apa-apa enggak punya. Aku terus makan apa nanti? Jadi tidak bisa tenang kecuali kalau ada sesuatu yang dimiliki yang menjadi andalannya. Itu syai'un maklum, itu maksudnya itu. Syai'un maklum. Apalagi di tengah-tengah apa namanya PSBB ini, pembatasan sosial berskala besar karena wabah corona ini. Wah, bakul cilok susah. Besok ini kita makan apa ini? Hari ini tidak bisa kerja atau dagang nggak laku, besok makan apa? Pasti tidak tenang hatinya. Nah kalau ada ya sudah punya beras sekilo, punya ini ya tenanglah. Hati ini tenang nek ono nek duwe. Kalau ndak ada, kalau ndak punya apa-apa yang jelas ya, yang bisa diandalkan hatinya ndak tenang. Ya, itu buat orang yang masih lemah hatinya. Falayakadu mengko ora parek-parek wiyatimu. Sampurna lahu kedue man apa amrun perkara khotirun kang agung min dunya saking dunya wa akhiratin lan akhirat. Orang yang seperti ini dia tidak akan bisa mencapai prestasi yang besar baik di dunia maupun akhirat. Ya. Orang yang lemah hati begini, yang hatinya tidak tenang kecuali kalau di tangannya ada sesuatu yang yang bisa diandalkan, itu dia tidak akan mampu mencapai prestasi yang besar, baik prestasi dunia maupun akhirat. Piye keterangane iki ku? Wa katsiran lan ing akeh ma baik apa jenenge ma yaiku barang sami takang krungu sira min saiki saing guru ingsun gurune Imam Ghazali yaiku Abi Muhammadin Abi Muhammad rahimallah yaqulu ngendika sapa syekhi innamal amru setune perkara iku ya tamassalu maku apa perkala fil alam ing dalam alam lirajulaini kedue wong loro yaiku mutawakkilun wong kang tawakal au mutawahhir au mutahawwirun utawa wong kang nekat. Wong tawakal utawa wong nekat.
sejarah itu ya, sejarah itu bergulir, terjadi peristiwa-peristiwa yang menentukan perihidup umat manusia itu karena inisiatif perjuangan dari dua macam orang. Orang yang tawakal atau orang yang nekat. Mutahawir ku nekat mutahawir. Begitu nekatnya sampai ngawur mutahawir. Orang yang tawakal atau orang yang nekat. Kultu ngucap sapa ingsun Imam Ghazali wa tawi iki kalamun dawuh jami'un kang ngumpulake yang komprehensif fi maknahu ing dalem maknane kalam fa innal mutahawwira mongko sedune wong kang nekat ku yaksidu najo sapa mutahawwir ala umura ing pira-pira perkara ala kuwati adaten ing atase kekuatan kang lumrah, kang miturut pengadatan, kekuatan kang miturut pengadatan, wa jur'ati qalbin lan wanine ati. Seorang yang nekat itu dia mengincar berbagai hal, mengincar cita-cita dengan kekuatan yang memang bisa diperhitungkan, ya, dengan kekuatan yang bisa diperhitungkan dan dengan hati yang berani, dengan keberanian hati. Layal tafitu ora mengo sapa mutahawwir ila sarifin maling perkara kang gawe mengo, yasrifu kang gawe mengo apa sarif au khatirin utawa maring kekhawatiran yudhaifuhu kang gawe lemah, gawe apes apa khatir hu ing mutahawwir. Fatajri mongko lumaku lahu kedhe mutahawwir apa al umuru pira-pira perkara. Seorang yang nekat itu dia punya kekuatan yang bisa diperhitungkan, bisa diukur sampai di mana kekuatannya. Tapi kemudian dia meneguhkan keberanian hati dan dia tidak mau tidak mau terpalingkan perhatiannya kepada hal-hal lain selain apa yang dia tuju, apa yang menjadi sasarannya itu. Dan dia tidak peduli dengan kekhawatiran-kekhawatiran yang bisa melemahkan hatinya. Maka dengan itu urusannya bisa berjalan. Ya, orang yang nekat itu. Wal mutawakkilu ta wong kang tawakal iku yaksidu nejo sapa mutawakkil al umura ing pira-pira perkara ala kuwatin ing atase kekuatan ati wa basiratin lan ketajaman ati wa kamal yakin lan sempurnane keyakinan biwa'dillah subhanahu kelawan janjine Allah subhanahu wa taala wa tamami thiqatin lan sampurnane sampurnane keyakinan, kepercayaan bidomani kelawan janji, kelawan jaminane Allah. Falayal tafitu mengko ora mengo sapa mutawakkil ila insanin maring menungso yukhawifu kang meden-medeni sapa insan hu ing mutawakkil wala syaitanin orane maring setan yuwaswisu kang gawe waswas sapa setan hu ing mutawakkil. Fayafuzu mongko mekole sapa mutawakkil bimang qasidi kelawan pira-pira tujuane mutawakkil wa yazfarulan ya mencapai apa mutawakkil bi matalibihi kelawan pira-pira pencariane perkara kang den goleki mutawakkil.
Seorang yang tawakal, dia apa modalnya? Modalnya kekuatan batin, ketajaman batin dan sempurnanya keyakinan akan janji Allah, sempurnanya keyakinan akan jaminan Allah, dan dia tidak peduli pada apapun yang membuat dia khawatir, yang menakut-nakutinya, baik itu manusia maupun setan. Sehingga dia bisa memperoleh apa yang dia tuju dan bisa mencapai apa yang dia cari. Fa ammal khalqu mongko anapun utawi makhluk ad-dhaifu kang apes, fa huwa mongko utawi makhluk apes abadan ing dalam selawase iku yakunu ana sapa al khalqud dhaif baina tawakkulin dalam antara tawakal wa taraddudin lan bolak-balik midar-mider ya wa futurin lan kendu wa tahayyurin lan bingung kal khimari kaya keledai fi ma'lafihi ing dalem panganane keledai wa dajaji lan pitik fi qafasihi ing dalem kurungane pitik ya yarmuku nyawang apa pitik maing barang ta'awada kang kulina apa ya kang apa kulina apa pitik min sahibi saking pemilike pitik ya keledai atau ayam. Orang-orang yang lemah hati itu, orang-orang yang tidak punya cita-cita, orang-orang yang tidak punya keberanian hidup, itu seperti keledai atau ayam yang dipikirkan cuma makanan dan tergantung kepada pemiliknya. Cuma nunggu pemiliknya, kalau pemiliknya ngasih ditotol, kalau enggak. Kalau biasanya dikasih makanan pagi-pagi, ya esok-esok petok-petok ngenteni panganan. Engko nek wis bar dipakani menang. Engko awan wayahe dikeke pangan meneh petok-petok meneh. Ngono pitik ning kurungan sing bangsa bakul pitik iku takoki cipate pitik. Ora ana pitik kok berjuang ora ana. Khimar ya ngono padha wae, khimar. Ya Allah. Layak kadura parek-parek apa pitik sapa apa jenenge al-khalqud dhaif sapa makhluk sing apes layak kadura parek-parek sapa al-khalqud dhaif iku yang fakku pegat tegese terpisah lindalika saya mengkono-mengkono kahanan, yaitu kahanan menggantungkan diri kepada yang lain. Petako adat teman-teman wis tengok-tengok apa nafsuhu nafsune al khalqud dhaif an ma'alil umuri saking pira-pira luhu saking pira-pira keluhurane perkara. Tidak punya cita-cita luhur, tengok sing penting mangan. Krembyah. Tidak punya cita-cita luhur. Wan qataat lan kepegot apa himmatuhu cita-citane al khalqud dhaif fala yaqadu mongko ora parek-parek sapa al khalqud dhaif iku yaksidu nejo sapa wong apes amron ing perkara sarifan kang mulya wa ing qasadahu lan lamun nejo sapa dhaifu ing perkara kang mulya falaya kadu mongko ora parek-parek sapa dhaif iku yazfaru mencapai sapa dhaif bi kelawan amrun syarif wala yatimmu lan ora sampurna lahu kedue dhaif apa dalika mengkono-kono amrun syarif. Orang makhluk yang dhaif itu ya dia tidak punya cita-cita, tidak menginginkan keluhuran, tidak punya aspirasi tentang kemuliaan. Ya.
Tidak ingin jadi mencapai hal yang mulia. Kalau dia ingin, ya dia tidak bisa mencapainya, tidak punya kekuatan hati, tidak punya keberanian untuk berjuang, dan tidak bisa mencapai kemuliaan itu dengan sempurna. Amataro, amataro ana ta ora ningali sira ashabal himami ing wong-wong kang duweni cita-cita min abna'i dunya saing penduduk donya. Lam yanalu ora mekoleh sapa ashabul himam martabatan kabiratan ing derajat kang gedhe, pangkat kang gedhe, wa manzilatan lan kedudukan khotiratan kang agung illa bikita iqlubihim, kejaba kelawan megot atine pira-pira atine ashabul himam an anfusihim saking pira-pira nafsune ashabul himam, ya saka awak dhewe ne ashabul himam, wa amwalihim lan pira-pira bandane ashabul himam, wa ahlihim lan keluargane ashabul himam. Perhatikan sekarang di antara tokoh-tokoh yang kalian kenal yang mencapai prestasi besar, menjadi tokoh-tokoh besar, ya. Mereka itu mencapainya dengan mengorbankan diri sendiri, memutus hatinya dari kepedulian pada dirinya sendiri, kepedulian kepada hartanya, kepedulian pada keluarganya. Pokoknya fokus mencapai cita-cita, tidak peduli lagi dengan apa yang terjadi dengan badannya, hartanya ataupun keluarganya. Coba Gus Dur delok Gus Dur. Gus Dur. Wong ngertine Gus Dur ora trimo presiden ngono, presiden Republik Indonesia. Iku wae dilorot ning tengah dalan. Gus Dur jauh lebih besar dari itu. Wah, kowe nek melu aku keluyuran rono rene. Wirawiri sak ngalam donya kaya aku. Ngerti gedene Gus Dur. Aku itu ke sana kemari, aku ke Amerika, ke Timur Tengah, ke Eropa, kemana-mana, ke Afrika, seluruh dunia itu. Aku bertemu dengan orang-orang yang bersaksi akan kepemimpinan Gus Dur dalam skala dunia. Bagaimana orang menghormati Gus Dur sebagai pemimpin dunia. Pemimpin dunia, bukan hanya NU, bukan hanya Indonesia. Kedudukan luar biasa agung. Nah, bagaimana Gus Dur mencapai itu? Apa terus Gus Dur gelundung ke dapuran nemono? Ora mungkin. Tidak mungkin. Gus Dur itu mencapai itu dengan mengorbankan segala-galanya. Gus Dur tidak peduli pada dirinya sendiri. Berpuluh-puluh tahun misalnya Gus Dur itu tidak pernah mapan sare, tidak pernah tidur dengan sengaja, itu tidak pernah. Tidurnya ya karena ketiduran. Itu berpuluh-puluh tahun. Tidak peduli badannya sakit atau tidak. Kayak kemarin aku cerita waktu diajak roadshow di Sumatera dari Medan ke Padang. Aku jatuh sakit, ambruk, dan Gus Dur enggak berhenti meneruskan perjalanan ke Barcelona. Apakah Gus Dur tidak merasakan sakit? Tidak mungkin. Aku aku waktu itu berpira tahun 2001 atau 2002. 2001 atau 2002 itu aku masih bangsa umur 34, 35. Wah, meger-meger kinis-kinis. Gagahku ora karuan. Ambruk brek ora kuat jegelek seminggu. Loro kabeh awake, badan sakit semua. Lah Gus Dur ini sudah sepuh, sakit-sakitan, sudah pernah stroke 5 kali. Tidak mungkin tidak merasakan sakit. Tapi Gus Dur tidak memperdulikan rasa sakitnya itu.
Tidak peduli dengan rasa sakitnya itu, meneruskan pekerjaan karena punya cita-cita. Tidak peduli dengan hartanya. Mas itu cerita Gus Dur itu biasa, ada orang minta ini harus dileng, dikai ora sithik. Puluhan atau ratusan juta kasihkan orang gitu aja. Tidak peduli pada hartanya. Tidak peduli pada keluarganya. Gus Dur ora tau kondo. Midyar ora tau kondo. Sekali waktu Gus Dur itu pernah mengeluh. Beliau bilang katanya, aku ini sudah bangsa lebih sebulan enggak pulang aku ini. Enggak sempat pulang, lebih sebulan enggak sempat pulang. Waktu masih ketua umum PBNU waktu itu. Tahun 80-an, 90-an. Aku ini sudah lebih sebulan enggak pulang ini. Aku ini khawatir kalau nanti aku pulang sampai di rumah malam-malam, yang bukain pintu anak saya, terus dia tanya, nyari siapa om? Karena sudah pangling sama saya katanya. Sudah peduli pada keluarganya. Kenapa? Karena punya cita-cita tinggi. Allah wa annal muluka wa amal muluku anapun utawi para raja pira-pira raja fayubashiruna mongko padha gelar sapa raja al-huruba ing pira-pira perang wa yukafihuna lan nandingi sapa raja al-ada ing pira-pira musuh imma halkan ana kalane binasa wa imma mulkan ana kalane kuwasa. Raja-raja itu mereka berperang menghadapi musuh, resikonya kalau ndak mati binasa ya menang dan berkuasa. Hatta tahsula sehingga hasil laum kedue muluk apa martabatul mulki derajate raja. Martabatul maliki ya, martabatul maliki derajate raja. Wa aqdalan wa aqdul wilayati ya, wa aqdul wilayati lan apa? Kontrak kekuasaan. Abdul wilayah itu kontrak kekuasaan. Artinya apa? Ketundukan dari penduduk suatu wilayah kepada kekuasaannya. Ya. Mereka raja-raja itu sana kemari berperang, menandingi musuh dengan resiko menang atau mati. Sampai mereka berhasil mencapai kekuasaan. Iskandar Dzulqarnain niku pirang tahun ndak berhenti berperang. Dari Masedonia itu sekarang Yunani. Terus perang terus sampai ke barat, sampai habis Eropa dikuasai. Kemudian perang lagi ke timur sampai mencapai India Barat. Iskandar Dzulqarnain tidak pernah berhenti, terus perang terus sampai menguasai wilayah yang begitu luas sehingga dijuluki Dzulqarnain, si penguasa dua tanduk. Nah, ya, karena kalau diperhatikan wilayah yang dikuasai oleh Iskandar Dzulqarnain itu dari Eropa sampai ke India Barat itu seperti tanduk, jadi penguasa dua tanduk. Dia habiskan umurnya untuk itu sampai akhirnya wafat karena sakit pada umur 33 tahun, umur 33 tahun. Dadi uripe kawit aku umur 12 tahun wis kluntang-kluntung ngono niku. Iskandar Dzulqarnain perang umur 15 tahun memimpin jadi panglima perang sampai umur 33 tahun wafat.
Apa yang dikorbankan? Segala-galanya dikorbankan untuk itu. Ya. Aku lagi ngene tok ae anak bojoku sambat ae. Mulane sing paling bahagia karena wabah corona ya anak bojoku. Mergo aku terus ning omah terus. Biasane ora tahu. Ya Allah ya Karim. Itu orang yang punya cita-cita tinggi itu seperti itu. Wakilan dari ketika innal Muawiyah tabna Abi Sufyan sedune Sayyidina Muawiyah bin Abi Sufyan niku lamma nazara nalikane nyawang sapa Muawiyah ilal askaro ini maring pasukan loro yauma Siffina yang dalam dinane perang Siffin kala ngendika sapa Muawiyah ngendikane man arada sapane wong arada kang ngarepake sapa man khotiron ing perkara kang agung khotara itu mengambil resiko sapa man bi azimatihi kelawan agunge kelawan gedene resikone khotir. Ya kalau orang itu mempunyai cita-cita, dia pasti menghadapi resiko. Semakin besar cita-citanya, semakin besar resikonya. Kalau cita-citanya besar, resikonya pasti besar. Ya. Wa ammat tujaru, anapun utawi tujar iku ora sekedar pedagang. Tujar iku saudagar. Beda. Bakul cilok iku dudu tujar iku. Bakul cilok, bakul bakso mider iku, bakul lombok ning pasar iku durung tujar. Tujar itu saudagar besar, tujar. Malah dia niku ya pasti terlibat dalam ekspor impor, saudagar besar itu. Ditujar pada zaman itu ya, zaman apalagi zamannya Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu mereka ya harus berdagang ke Syam atau ke Yaman. Ya. Pada musim dingin mereka berdagang ke Yaman, pada musim panas mereka berdagang ke Syam. Ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas syita'i was-shaif. Ya. Dan yang begitu itu cuma Quraisy. Iku bedui-bedui wis ora ngerti apa-apa, sing ngertine nuntun wedhus tok iku bedui-bedui. Ribuan tahun wis ora roh apa-apa kejaba ambune wedhus iku badui. Sing ngerti iku namung Quraisy. Itu sebabnya hanya Quraisy yang punya naluri peradaban. Karena hanya Quraisy yang punya pengalaman untuk bersinggungan dengan peradaban-peradaban lain di sekitar. Di Yaman itu bertemu dengan peradaban Afrika seperti Ethiopia karena Yaman itu dikuasai pada waktu itu oleh Ethiopia. Di Syam bertemu dengan segala macam Persia, Eropa, sampai Cina, India ketemu di Syam karena Syam itu pasar internasional. Tapi untuk mencapai Syam atau Yaman itu harus berjalan berbulan-bulan, menempuh padang pasir, menghadapi resiko suku-suku Badui goblok-goblok ini yang tidak tahu ngertinya itu cuma ngerampok, ngertinya ya mereka menjadi ancaman karena punya tradisi yang namanya ya tradisi untuk mencegat kafilah-kafilah dagang ini hidup dari itu.
Tidak bisa dagang sendiri terus. Nah jadi saudagar itu menempuh resiko yang tinggi ketika melakukan perdagangan itu. Tujar. Ya. Jadi dulu itu Kiai Abdul Wahab Hasbullah itu mendirikan organisasi namanya Nahdlatul Tujar. Nahdlatul Tujar, kebangkitan para saudagar, bukan pedagang, ora bakul sego goreng, ora dijak. Ngono lho. Pemene bakul sego kucing ora dijak. Sing dijak iku bangsa sing apa saudagar ekspor impor. Itu yang dijak. Tujar. Itu tujar, saudagar besar. Ya Allah, ya Allah. Wa amat tujaru, ana penuntawi tujar para saudagar, farkabuna mongko padha. Yarkabuna itu kan artinya numpak, mengendarai, mengendarai untuk melakukan perjalanan. Mengendarai untuk melakukan perjalanan dalam rangka berdagang. Ngono. Iku jenenge tujar, mulane nek tengok-tengok nunggoni angkruk ya ora tujar jenenge. Tujar itu melakukan yarkabuna. Yarkabuna yang berkendara untuk melakukan perjalanan ya. Melewati al-mahalika ing pira-pira panggonan binasa. Tempat-tempat yang berbahaya. Melewati tempat-tempat yang berbahaya. Barron ing dalam daratan wa bahron lan lautan. Wa yatrukun lan padha nguncalake sapa tujar anfusahum ing pira-pira awak dhewe tujar wa amwalahum lan bandane tujar fil maqati'i ing dalam panggonane begalan, tempat-tempat yang menjadi tempat orang biasa melakukan perampokan. Sarkon ing dalam wetan wa gurban lan kulon, baik di timur maupun di barat. Ya, ini zamannya Imam Ghazali masih begitu. Kalau sekarang sing ngerampok sapa saiki? Sing ngerampok hacker-hacker iku. Apa? Orang-orang ahli internet yang kemudian menghack bank dan sebagainya, membobol bank dengan melalui internet. Wa yuwattinuna lan netepake sapa tujar anfusahum ing awak dhewe ne tujar ala hadil amro ini ing atase salah siji perkara loro. Imma fautul arwahi, ana kalane ilange nyawa, wa imma husulul arbahi lan ana kalane hasile pira-pira keuntungan bathi. Ya. Tujar ini mereka melakukan perjalanan ke sana kemari, menempuh macam-macam bahaya, menempuh resiko dirampok di jalan, ya, dan menghadapkan dirinya pada dua kemungkinan, apakah kehilangan nyawa atau mendapatkan keuntungan yang besar. Hatta yahsula, sehingga hasil lahum kedua tujar bidzalika sebab mengkono-mengkono menempuh resiko apa kullu ribhin saben-saben keuntungan azimin kang gede wa mal lan bondo jasimin kang akeh wa ilqin lan barang berharga nafisin kang indah. Nah, karena menempuh resiko besar itulah maka para saudagar ini berhasil memperoleh keuntungan-keuntungan besar, harta yang banyak, barang-barang berharga yang indah-indah. Ini para saudagar besar, ya.
Nah, saiki wa ammas suqiyu ana pun bakul pasar. Bakul pasar ya, termasuk bakul angkringan. Ya. Alladzi dhaufa kang apes apa kalbu atine suki waraqalan lan apa ringkih apa azmuhu TKT suki falayakadu mongko iku ora parek-parek sapa suki kuyak ta'u megot sapa suki alqalba ing ati anala qadis saking ketergantungane ati min nafsihi saking awak dhewene suki saking badane dirinya saking awak dhewe suki wa malihilan bandane suki fa huwa mongko utahe suki mimbaiti sang omahe suki ladukani maring tokone maring warunge suki tula umrihe dalem sak suwene uripe suki iku layasilu ora tumeka sapa suki la martabatin maring martabat syarifaten kang mulya kal muluki kaya pira-pira raja wala ila ribkin lan maring keuntungan adimin kang gedhe katujari kaya para saudagar al mukhatirin kang padha mengambil resiko kabeh. Fa innala mongko lamun mekole sapa suki fisuki ing dalem pasare suki rib hadirhamin ing mekole rib hadirhamin ing keuntungan sak dirham ala bidoatihi ing atase dagangane suki fadzaka mongko utawi keuntungan sak dirham lau kedue suki ku kasiron wis waki alah bathi 1500 waki alhamdulillah bathi 100 kedak digo ngopi wa zalika ta mengkono-kono madkur ku ta'alluqi qalbi krana tergantunge atine suki bisa lan siji-siji maklumen kang kinaweruhan. Ini yang ada di tangannya yang bisa diandalkan. Ya. Bakul pasar itu ya dia coba dari rumah ke pasar tiap hari. Berangkat dari rumah pergi ke pasar, berangkat dari rumah, dia tidak bisa jadi konglomerat piye carane. Bakul gedhok kon dadi konglomerat. Kondi bakul sego kucing dadi konglomerat. Ora iso. Tidak bisa jadi konglomerat, tidak bisa mencapai keagungan martabat seperti raja-raja dan saudagar-saudagar besar. Kalau dapat keuntungan sedikit bagi dia sudah banyak, masya Allah. Biasanya untung 10.000 kok saiki untuk 15.000. Wis budine ra karuan, ora ngerti bahwa itu saudagar-saudagar itu begitu sekali deal keuntungannya bisa ratusan miliar sampai triliun. Ya, nah itu kenapa ya? Karena seorang suki ini dia hanya berpikir tentang apa yang ada di tangannya saja. Dia tidak berani menempuh resiko. Tidak berani menempuh resiko. Nah, fa'adha mengko iki ku fid dunya ing dalam masalah dunya wa abnaiha lan apa penduduke donya, anak-anak donya tegese orang-orang yang hidup untuk kepentingan dunia. Ya. Anak-anak dunia. Wa amma abnaul akhirati, anapun utawi anak-anak akhirat. Ya. Anak-anak akhirat, orang-orang yang hidup untuk kepentingan akhirat. Farausu malhim mongko utawi modale abnaul akhirah iku hadil khoslatu ikilah tingkah allati ya kang utawi khoslah iku at-tawakkulu tawakkal wa qatul qalbi lan megot ati anil alaiki saing pira-pira ketergantungan lima maring barang
ahkamu kang netepake kok 5 to lamma ngono anil alaiki ya waqat wahya tawakkal waqatul qalbi lan megot ati anil alaiki saing pira saking sekabehane ketergantungan lamma ahkamuha nalikane netepake sapa abnaul akhirah ha ing khoslah yaiku tawakal ya wa hassoluha lan ngasilake sapa abdul akhirah ha ing tawakal hakon kelawan sak temene ya tafarruhu padha mengosongkan diri ngelegakno awak sapa abnaul akhirah li ibadatillah taala maring ibadah marang Allah taala wa tamakkanu lan manggon sapa wa tamakkanu lan mampu sapa abdaul akhirah fit tafarrudi ing dalem menyendiri anil khalqi saking makhluk wasiyahati lan berkelana fil ardi ing dalam bumi wakti hamil fayafi lan ngeleboni pira-pira ora-ora wastitanil jibali lan ngenggoni pira-pira gunung wasyibai lan pira-pira lereng gunung sibai siab ya wasyiabi lan pira-pira lereng perengan gunung. Para ahli akhirat ini modalnya adalah tawakal. Memutus hati dari segala macam ketergantungan. Nah, ketika mereka menetapkan mengukuhkan tawakal itu dan menghasilkan tawakal itu dengan sungguh-sungguh, maka mereka mengosongkan menjadikan dirinya sempat ya, untuk beribadah kepada Allah Ta'ala. Mereka menjadi mampu untuk memisahkan diri dari makhluk. Mereka mampu berkelana kesana kemari. Mereka mampu tinggal di gunung-gunung dan di lereng-lerengnya supaya bisa berkonsentrasi dalam ibadah kepada Allah. Fasoru mongko dadi sapa abnaul akhirah aqwiya al ibadi ing dadi iku pira-pira wong-wong kuwate kawula wa rijalad dini lan tokoh-tokoh agama wa ahraron nasi lan merdeka-merdekane menungso wa mulukal ardi lan penguasa-penguasane bumi bil haqiqati lan hakikate yasiruna padha lunga mlaku sapa abnaul akhirah haitsu yasauna sekirane karep sapa abnaul akhirah wa yunziluna lan manggon sapa abnaul akhirah haitsu yasauna sekirane karep sapa abnaul akhirah wa yaksiduna lan nejo sapa abnaul akhirah minal umuri saing pira-pira perkara al idhami kang agung-agung ya ilman apane ilmune wa ibadatan lan ibadahe ma ing barang yasauna kang ngarepake sapa abnaul akhirah la aika ora ana hambatan ora ana perkara kang gandoli iku maujud lahum kedue abnaul akhirah wala hajiza lan ora ana perkara kang ngalang-alangi iku maujud lahum kedue abnaul akhirah
Ya. Dunahum sakliyane abnaul akhirah. Fakullul amakini mongko tae sekabehane pira-pira panggonan lahum kedue abnaul akhirah iku wahidun siji. Wa kullul azmani lan sekabehane zaman indahum mungguhe abnaul akhirah iku wahidun siji. Kalau sudah begini orang-orang ya, para anak-anak akhirat ini, anak-anak akhirat itu ya. Kalau sudah mampu menegakkan tawakal itu akan menjadikannya mampu memisahkan diri dari makhluk, berkelana ke sana kemari, memasuki padang-padang ya, yang luas ya. Tinggal di gunung dan lereng-lerengnya, dan mereka menjadi hamba-hamba yang kuat, menjadi tokoh-tokoh agama, menjadi manusia-manusia yang merdeka, menjadi raja-raja yang sesungguhnya, raja-raja yang hakiki. Karena mereka, kenapa raja yang hakiki? Karena mereka bisa pergi kemana saja semau-maunya. Ya. Mereka bisa pergi kemana saja semau-maunya. Mereka bisa tinggal di mana saja semau-maunya. Mereka bisa mencari apa saja yang diinginkan dari keagungan-keagungan ilmu dan ibadah, apapun yang dikehendaki. Ya. Tidak ada yang menghambat diri mereka, dan tidak ada yang menghalangi mereka. Semua tempat, segala tempat bagi mereka adalah satu, dan segala zaman, segala waktu bagi mereka adalah satu. Allah Gusti, iki nek wis dadi wali ngene kuwi, mulane mereka bisa di mana saja, berada di mana saja, kapan saja, semau-maunya. Mereka tidak butuh pada siapa-siapa. Ora raja iku piye? Wa ilahi lan iku tetap maring mazkur tingkai abnaul akhirah sing kaya ngono iku mau al isyaratu ta isyarah biqauli sallallahu alaihi wasallam kelawan dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piye dawe man sapane wong sarrohu kang gawe bungahu ing man apa ayakuna yen to ana sapa man ku akwan nasi paling kuate menungso falyat tawakkal mongko supaya tawakal sapa man Allah ing atase Gusti Allah. Wa man sapane wong sarrohu kang gawe bungahu ing man apa ayakuna yen to ana sapa man iku akraman nasi luweh mulyane menungso falyat taqi mongko supaya takwa sapa man Allah ing Gusti Allah. Man lan sapane wong sarrohu kang gawe bungahu ing man apa ayakuna yen ta ana sapa man iku agnan nasi luweh sugih menungso falyakun mongko supaya ana sapa man bima kelan barang fi adillahi kang tetep ing dalem ketangane Allah dalam kekuasaan Allah iku ausaqa luweh mengandalkan minhu tinimbang barang minhu tinimbang apa tinimbang ngandelakene man bima kelan barang fiyadihi kang tetep ing dalam tangane man. Dawe Kanjeng Nabi, barang siapa ingin menjadi orang yang paling kuat, maka hendaknya dia bertawakal kepada Allah. Barang siapa ingin menjadi lebih mulia, hendaknya dia bertakwa kepada Allah. Barang siapa ingin menjadi lebih kaya, paling kaya, maka hendaknya dia lebih mengandalkan apa yang ada di tangan Allah daripada apa yang ada di tangannya sendiri. Lebih mengandalkan pada
apa yang ada di tangan Allah, di dalam kekuasaan Allah, daripada apa yang ada di genggamannya sendiri. Ya. Wa an Sulaiman al-Khawas. Sulaiman al-Khawas itu Sulaiman bin Ahmad al-Khawas. Ini salah seorang sahabat dari Syekh Al-Junaid Al-Baghdadi. Syekh Al-Junaid Al-Baghdadi itu panutan Ahlus Sunnah wal Jamaah selain Imam Ghazali di dalam hal tasawuf. Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam tasawuf mengikuti Imam Ghazali, Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali dan Imam Al-Junaid Al-Baghdadi. Nah, Sulaiman Al-Khawas ini, Sulaiman bin Ahmad Al-Khawas ini sahabatnya ya, minal qurub min akran ya, min akranil Junaid. Ya. Dia sekurun, sahabat yang sekurun dengan Syekh Imam Al-Junaid Al-Baghdadi. Piye ngendikane, lau anna rajulan, lamun sedune wong lanang iku tawakkala pasrah sapa rajul Allah subhanahu ing atase Allah subhanahu wa taala bisidqin niati kelawan bener niat, lah taja mongko yekti mbutuhake ilahi maring rajul sapa al umara pira-pira penguasa. Kalau orang sungguh bertakwa kepada Allah dengan niat yang benar, dengan niat yang sesungguhnya, maka penguasa-penguasa akan butuh kepadanya. No. Waman lan wong dunahum kang sak ngisore umara. Jadi orang-orang yang ya selain umara lah, yang pangkatnya lebih rendah. Ya. Dan mereka tidak butuh kepada umara. Orang yang tawakal tidak akan butuh kepada umara, tidak butuh pada umara. Wa kaifa yahtaju lan kepriye butuh sapa rajul sing tawakal mau, mutawakkil, butuh marang umara, wa maulahu hale utawi bendarane rajul mutawakkil iku al-ghani zat kang maha sugih, al-hamidu kang maha terpuji. Tidak mungkin seorang mutawakil ini butuh kepada penguasa atau yang lain. Wong juragannya itu zat yang maha kaya. Ya. Ini contohnya kiai-kiai kita itu banyak menjadi contoh. Orang seperti Mbah Syahid Kemadu, Allah yarham. Mbah Syahid Kemadu, Allah yarham itu tidak terkenal sebagai sebagai orang alim. Zaman semono apa meneh, zaman semono durung ana internet, ora ana Mbah Syahid viral ngono kan, ora ana zaman semono. Belum ada. Siapa yang mengumumkan Mbah Syahid waktu itu tidak ada. Tapi seperti otomatis semua orang butuh kepada Mbah Syahid. Semua orang. Ya pejabat-pejabat, bukan cuma pejabat-pejabat rendahan di Rembang sini, sampai kepada penguasa-penguasa, pejabat-pejabat nasional butuh sowan kepada Mbah Syahid. Saudagar-saudagar dan lain-lain, semua orang butuh kepada Mbah Syahid karena Mbah Syahid tawakal. Dan Mbah Syahid enggak butuh mereka, enggak butuh pejabat sembarang kalian, enggak butuh. Nah, ono tamu ya ditemoni ngono, tapi enggak butuh Mbah Syahid itu. Pernah sekali waktu itu malam-malam Bupati Rembang itu datang ke Kemadu. Waktu itu masih Pak Wahidi. Bupati Rembang tahun berapa? Sekitar 80-an 90-an. Wahidi itu Bupati Rembang. Malam-malam datang Mbah Syahid terus bilang, "Mbah,
besok itu akan ada Menteri Penerangan Bapak Harmoko. Itu yang dulu terkenal sebagai ahli petunjuk presiden. Saya ngomong itu menurut petunjuk Bapak Presiden. Harmoko ngomong kucing. Harmoko itu besok mau berkunjung ke sini, Mbah. Mohon diterima. Jam berapa ya? Kira-kira jam 9 pagi. Iya, insya Allah pasti diterima lah. Terus lah nanti Mbah ini titip ini, Pak Wahidi itu menyerahkan sorban. Nanti tolong kalau Pak Menteri datang, tolong serbannya nanti dikalungkan ke Pak Menteri. Ya, Harmoko ini waktu itu Menteri Penerangan merangkap sebagai Ketua Umum Golkar waktu itu. Nah, ya dilalahnya besok hari itu subuh-subuh pagi-pagi ada kabar tetangga wafat. Ada tetangga yang wafat. Nah, Mbak saya itu kan punya wazifah kalau ada orang yang meninggal pasti takziah, harus takziah Mbak Said itu. Dan biasanya kan memberangkatkan jenazah itu kan sekitar jam 9 jam 10 pagi itu. Kalau meninggalnya malam 9-10 pagi dimakamkan pemberangkatan jenazah itu. Nah, benar pagi-pagi antara jam 9-10 Menteri Penerangan datang Pak Harmoko. Oleh sama Mbak saya disambut di depan, selamat datang Pak Menteri. Terus Mbak saya bilang, monggo kalau berkenan untuk pinarak silahkan duduk di dalam, nanti akan diladeni santri-santri. Mohon maaf saya mau takziah. Jadi Mbak saya Menteri ini ditinggal takziah. Mbak saya. Harus nuwun sewu, ini tadi malam saya dititipi serban Pak Bupati suruh ngalungkan. Wong kok jujure ngono Mbak saya itu. Ndak butuh. Nah, nek liyane Mbak saya ditekani menteri gugupe ra karuan mesti. Wah, piye liyane tinggal kabeh. Mbak saya itu orang wadifae takziah, ana menteri barang tinggal. Mbak saya. Wong ora butuh karo menteri, ora butuh. Lah apa butuh Menteri Penerangan kadar anak buah Presiden Soeharto ngono ae. Mbah Said anak buah Gusti Allah. Juragane Mbah Said zat sing maha sugih. Wan Ibrahim Al-Khawas, Ibrahim Al-Khawas. Ana usune Ibrahim Al-Khawas iku kala ngendika sapa Ibrahim Al-Khawas, laki itu ketemu sapa ingsun. Gulaman ing bocah nom fitihi ing dalam ora-ora. Kaanau kaya sedune gulam iku sabikatu fiddatin lempengan perak. Jadi Ibrahim Al-Khawas ini bertemu dengan anak muda di tengah-tengah padang pasir yang rupanya sudah seperti lempengan perak. Kenapa? Karena kulitnya terbakar matahari sampai mengkilat. Sehingga seolah-olah seperti lempengan perak, kurus, mengkilat, hitam mengkilat karena terbakar matahari di tengah-tengah padang pasir. Fakultu mongko takon sapa ingsun Ibrahim Al-Khawas lahu maring bocah enom, ila aina ya gulamu? Ila aina maring endi olehmu lunga ya gulamu he. Gulam he bocah enom. Kamu mau kemana nak? Kalau disebut gulam itu ya biasanya ya anak muda ya. Muda itu kalau ukuran waktu itu ya umur antara 15-20 tahun sak meneh-meneh iki. Gulam itu anak muda. Anak muda tengah-tengah padang pasir sampai mengkilat kulitnya. Mau kemana kamu nak? Kok sendirian? Sendirian saja, enggak bawa apa-apa, sendirian kelontang-kelantung. Sendirian, enggak bawa apa-apa.
enggak ada temannya, enggak jalan kaki, enggak bawa apa-apa. Qala matur sapa Gulam ila Makkah. Kula ajeng teng Mekah. Saya mau ke Mekah, Mbah. Kamu kemana, Nak? Saya mau ke Mekah, Mbah. Loh, kultu bila zadin wala rohilatin. Takon sapa ingsun bila zadin kelawan tanpa sangu wala rohilatin lan ora nek tunggangan. Loh, kamu ke Mekah kayak begini nih. Ndak bawa bekal, nggak naik kendaraan apa-apa. Faqala mongko ngucap sapa Gulam, ya dhaifal yakin, mbah sampean wis tuwek kok atine apes. Ya dhaifal yakin, he wong kang apes keyakinane. Alladzi yaqdiru kang alladzi yaqdiru utawi zat. Ya dhaifal yakin, he wong kang apes keyakinane. Allazi tawi zat yakdiru kang kuwasa sapa ladzi ala hifdzis samawati wal ardi ing atase ngreksa pira-pira langit lan bumi iku qadirun kuwasa ala ai yusilani ing atase yen to nekake sapa ladzi ing ingsun ila Makkah maring Mekah bila zadin kelan tanpa sangu wala rohilatin lan ora nek tumpaan. Hei orang yang lemah keyakinannya. Wah, apik bocah diapuran sakmene ngelokno wong tuwek. Ah, sampean ini lemah keyakinan. Ampuh tenan Ampuh ini sampean ini lemah keyakinan sampean ini. Ini Tuhan yang memelihara langit dan bumi. Ini pasti mampu. Tuhan yang berkuasa mampu memelihara langit memelihara langit dan bumi ini. Pasti mampu menjadikanku sampai ke Mekah tanpa bekal, tanpa tunggangan. Ya. Falamma dakhaltu mongko nalikane iki dek gendikane Syekh Ibrahim Al-Khawas. Falamma dakhaltu mongko nalikane mlebu ingsun Makkah ta Mekah, faidan mongko dumadaan huwa utai Gulam iku fit tawaf ing dalam tawaf. Ya, ketika aku masuk Mekah, aku melihat anak muda itu ternyata sedang tawaf. Yaqulu hale ngucap sapa Gulam, dia tawaf sambil berkata, ya nafsi sihi abada wala tuhibbi abada illal jalil as-samada ya nafsu muti kamadan niku mesti. Ya nafsi, ya nafsu dengan ya nafsu, ya nafsu sihi abada, ya nafsu, he nafsu sihi, berkelanalah engkau, lelono siro, berkelanalah engkau abadan ing dalam selawase, wala tuhibbi lan ojo nyenengi. Sira abadan ing dalam selawase ilal jalila kejaba ing zat kang maha agung as-samada kang dadi gegantungan tempat segala sesuatu bergantung as-samad. Ya nafsi wa ya nafsu he nafsu muti matilah engkau kamadan karena menahankan susah. Krono arah ngempet susah kamadan. Krono arah ngempet susah. Falam mara'ani mengko nalikane ningali sapa Gulam ing ingsun Syekh Ibrahim Al-Khawas kala ngendika sapa Gulam, ya Syekh, Mbah. Tempune Mbah. Antau tae panjenengan badhe dalam sak sampune kepanggihan kala wingi nika ala dzalikat dhaif niku kok tetep
ala dzalika du'fi niku kok tetep ing dalem mengkono-mengkono keapesan. Mbah sampean ku kawit wingi bar kepethuk niku nganti saiki kok isih apes mawon jenengan niku, Mbah. Ya. Jenengan ini sejak ketemu saya di padang pasir kemarin sampai sekarang kok masih lemah hati begini jenengan itu. Wah, apik iki bocah cilik ngelolokno wong tuwek. Ya Allah. Wa qala ketika sapa Abu Muti li Hatim al-Asam maring Syekh Hatim al-Asam. Piye ketikane balagoni tumeka ing ingsun kabar apa annaka sedude sira iku taktau megot sira al mafawiza ing pira-pira ora-ora padang pasir bitawakkuli kelawan tawakal min ghairi zadin saing tanpa sangu. Kala ngendika sapa Hatim, jadi Syekh Abu Muti ini bertanya kepada Syekh Hatim al-Asam. Ya, saya dengar jenengan jenengan melakukan perjalanan melewati padang pasir enggak bawa bekal ya, cuma tawakal saja tanpa bawa bekal. Kala ngendika sapa Hatimun Syekh Hatim, zadi utawi sangu ingsun iku arba'atu asya'a, papat pira-pira perkara. Kala mahia niku napa ya utawi arbaatu asya. Qala ngendika sapa Syekh Hatim, arad dunya ningali ingsun adunya ing donya wal akhirata lan akhirat mamlakatan ing kerajaan lillahi kagungane Allah taala. Wa arlan ningali ingsun al khalqa ing makhluk kullahum yuskabehane makhluk abidallahi iku kaulane Allah wa iyalahu lan keluargane Allah. Wa ara lan ningali sapa ingsun al arzaqa ing pira-pira rezeki wal asbab lan pira-pira lantaran kullaha ya srana kullaha ya kabehane asbab iku biadillah azza wa jalla tetep ing dalam kekuasaane Allah azza wa jalla. Wa ara lan ningali ingsun qada Allah ing qadae Gusti Allah iku nafidan apa jenenge iku nafidan berlangsung fi jami ardillahi ing dalam sekabehane bumine Allah. Aku membawa bekal 4 hal. Dan ditanya oleh Syekh Abu Muti, 4 hal itu apa saja? Pertama, aku melihat dunia dan akhirat adalah kerajaan Allah. Yang kedua, aku melihat semua makhluk adalah hamba-hamba dan keluarganya Allah. Yang ketiga, aku melihat rezeki dan segala sarana ada di dalam kekuasaan Allah. Dan keempat, aku melihat qadoknya Allah, ya, ketetapan Allah itu berlangsung terus di seluruh muka bumi. 4 hal ini. Artinya ya kalau pokoknya terserah apa yang menjadi qadoknya Allah gitu aja. Ya. Dunia dan akhirat ini kerajaan Allah, miliknya Allah semua. Saya mau apa? Punyanya Allah. Semuanya kepunyaannya Allah. Ya. Sedangkan aku memang menghamba kepada Allah. Semua makhluk itu adalah hamba-hamba dan keluarganya Allah, ya, tunduk kepada Allah semua, tunduk pada kehendak dan perintah Allah. Dan aku melihat semua rezeki dan sarana-sarana itu ada dalam kekuasaan Allah. Allah bisa memberikan kapan saja kepada siapa saja, di mana saja. Dan aku melihat bahwa ketetapan Allah itu berlangsung di seluruh muka bumi, ya, tanpa ada yang bisa
menghindar dari ketetapan Allah. Sehingga kita tidak punya pilihan sebagai makhluk, tidak punya pilihan selain menerima ketetapan Allah. Walaqad ahsana lan teman-teman wis bagusake soman wong kala kang ngendika soman. Arzuhada fi rauhin wa rohah qulubuhum anid dunya muzahah idza absartuhum absartu qauman mulukal ardi sammai mulukal ardi simatuhum samahah idza absartuhum absartu qauma mulukal ardi simatuhum samahah. Aron ningali ingsun azzuhada ing wong zuhud iku firohin tetep ing dalem kepenak warohatin lan ngaso kulubu mutawi atine zuhad anid dunya saking donya iku muzahatun terpisah, kepegot. Ida absortum nalikane ningali ingsun hum ing zuhad absortu ningali ingsun kauman ing sawijining kaum mulukal ardi kang dadi pira-pira rajane bumi simatuhum kang utawi cirine muluk iku samahatun welas asih utawa lomo samahatun lomo utawa welas asih. Aku melihat orang-orang yang zuhud itu senantiasa dalam keadaan nyaman dan santai. Orang-orang zuhud itu aku melihat mereka dalam keadaan nyaman dan santai karena hati mereka terpisah dari dunia. Mereka tidak punya kekhawatiran apapun terhadap dunia. Ketika aku melihat mereka, aku melihat sekelompok orang yang merupakan raja-raja bumi yang sejati. Yang ciri-ciri mereka adalah kasih sayang dan kemurah hatian. Wong sing zuhud ya welas lan lomo wong ora owel. Apapun yang ada pada dirinya tidak digandoli karena dia zuhud, dia sendiri sudah ndak kepengen dengan apa yang ada pada dirinya. Kasihkan orang ngono wong orang zuhud. Na'am amrustani Allah alus.